цивлых сунадап эфирда тепле галашо. Пиндеда хоржертах рундватым шулда, туда республикинче бурнаган чавашсен батне перрем шхуд сувар хачат шитне. Ундан баширим шулын девесем, республика хабарисене чавашла влама булдараща. Паяны бир унын редакторе бе Константин Малышев пагалачатпар. Константин Анатольевич, ширим шулда хачат телеве улжынны? Ебир хамыр девезе граждан зен, хайын жилгебе информация ежінма бұлдарчер дезеді бат бұр. Сәмбада оның тәпшуғыжы, тада жерім жылдан да ұлжын мәғадезі жұртлас келеді. Арашейри үтті регион зен чечеваш хачачызен мінлерек бұрнашшы баян? Но зен тәстілерлен жес, пірін ғышын чемберде, қанаш тәстілдеге де мана құсауындарад. Хачачын мінлерек алам түдіме, лайықлан забырад. Назар бурунмасы, интернет рада бурузем. Калбар хаша тутсадым, а укша деньги инжен менле шайлаштар забурадыр. Укша деньги инжен кашны индерлерин. Теслехрен Самара облысында жаваш газетне 520 жылда укша барасы булзасын. Бирининде коо хизе миллион ранда иртсе гаят. Ну шабахта менле каламала бири патшалык булужу башда бурат койдура. Тогда волкилет патшалых тыдымынде хыбар хадырызынбе мэнлерех министерство хузяланын денде гилет. Кашны регионера вазем тэрлерен, ларудыру кашны дедерлерен. Паян масала информация хадырызынде укша денге штезе елмеди вейд. Чываш хачачызын шакна думамай бури? Наци хачачызын манжутпа тэп тэлевы укша эслезе елесе булмаламар. Шабахта инде пачақта ұқшы азыр бұрынма паян кегін жоқ. Шамбада шулзым шыра пребірде тірлерен проекцияне құтшына, пір грантцияне пүшіластет пір қызалдан құтшынма мүлжіндезесін. Енден ұқшай денге шеріп пұлдасын, негесі шеріп пұлдасын, ебір қамыр проекцияне шамылын бұрны жағыртме бұлдарны бұлытымы. Езір хажада ұты регион сәнчеде сарматыры шадыр, мінделлев бе? Ебір юлашки шулзынесін анадырық тенденция жағымбек бұрат. Хазят тиражызын пәдім жерде жақсы бұрашы. Бұл тударын де, чывашын де, үтті қалық сен де. Бұрыс қалықын де тиражызын жақсы бұрашы. Мен жүндезесін ұтларақ интернеті ағырзе бұрат қалық бұлаған жинзем. Ебір бұрнышыран юлас демепір, интернеті да көрепір балақ. Но тиража жағарас келмес берін. Үтті регион зіне ебір кәдімір, шені бұлаған жұраза, мен жүндезесін. Ебір жұтлатпыр берін хазят. Ишта бурнаган вулаган ада чуваш вулаган иди вистерми булдарат тизе. Тыды мейендинына епмар вулаган зим хаклаши, вол паллах улжун узыр чирашты тыдын задыны. Ебарна тада юстерес тизе керестеример регион зине. Паяни бир чемберьеге демер, чемберде судын апар. Тада шубаш чуваш республикинде, чуваш пидет педем киоски зинде судын апар. Тада бирин эмэцем бур Самара облысне геме, мэжиндезесен Самара облысне пиден умай чуваш бурнат. А везен хажаден тиражи бузыкахмар. Сувар хажат интернет агенине мен пешихын мала. Туда республикинче журалса юсне чаваш сэмбе влайт чердедери? Пирин страницери сувар хажат деге не был туслажат пэдэм чаваш сэмбе. Пирин тэп услови пэрэгана. Ебэр уйдат пар. Езер чавашла пэледери. Хурав пэлет пэрдери булзасын ебэрумба тусла. Ебэрумба тусла жаппар. Хурав пэльместэп тези или каласмастып тери булзан чавашла каласмастып тери булзасын ебэрумба тусла жаймапар. Шатла ебэр Пирен тусен жуде баян пилек пине житре, анжахта однокласснигын ресурсы оказывается иртермесул, пилек пин жуден жегна дыца дырат. Итизем хархужу наймазар аптарасе, мен думала дезе жутла пырынды ебір. Мен дума булышрыгу бере. Кусяга терле-дерле серде бурна ахчавашла белеген, тада вулас деген жаварсын бе туслашны, бере булышры итты зерде вулаган зне дупма. Ебір паян хегун адаландарат пар электронлы подписканы. Бирен PDF версии паян хегун латвере. Грециере и Калифорнире Америкара бурнаган чавашсын волаздараше. Тударастанри чавашсын мегех эрнегун иргине вол хажат везен батне эл интернет урлы жиде. Шамбада ебер пирин пуласлыха курат пар электронлы хыбар хадырызын жеде. Шабах хажат версине де манасты мес пар хамыр вулаган зіне хизеплеп пар везен шинжен шуғышлат пар. Хажат тиражы мен чухлі баян. Тады езірна мен леж утладыр галыбыр. Бюджеткаларым не жүрсен? Бюджеткаларым не жүрсен? Бұртвады бен жүрі бұлзан электронлы батпишіксе мінді өзім электронлы батпишіксін шу дебе жұтланасы.
Подемешлех из Епедина хушма булат манжут по хорошему марал. Вол тебрин день. Тогда сэр дубаш ты имел булат вол электронный подписка на. Сабахта она пидет версии щук ползасен дума могильмис. Волгало бур юнирех пульганди чин зельмешлех. Волгах юнирех между дезин пидет тогда газин булмасен. Хажат юбилей булинде еврлық сенбірге тек алашмасы ретме майшук. Візем қалыбыр республика ратуқ садыраган чываш хажат дезен, тада республика дулажын дезен пөре. Еврлық сен мұлжын дез, бұғыт самана ұлжын немедек, әпсері тадықлыңғалама бұлдарадып, перен веренді жиделік сірліге берге. Веренді жиделік сірлікне ебір хамыр жиндеде туябышларым ұр, школдан верензе дұғаған ажазіне елес болзасын. Электронная версия снят пер булзасында, утлашы жавашла буласах каяшын мар шел булинде. Сямбада сирени вектилеры телекомпания зем, телевидение зем, сенерен узел забыны вол береш, черереш анжық сюрадаттары себе галазасын, мэжіндезесін, ебір эдем жіне бурендзенде видимлезен, хамыр таван жілхебе, ебір ана чавашдуза сидендері етпір. Хажат пагана чавашдума харпянгегун ивырдарах бере. Сямбада хошт бірдюхтіне хузанда нация радион хумызыне итлезесін чавашдызыне, всявдері хебердезе саванзага ядап, машина бабыны дюхнеде, сасыне истере деп те вара машинат хужынны еверек. Мэжіндезесін вазен пурдекерлі радиода, хажатта, телевидениеде электронлы масылы хыбар хадыр эземде. Бәзен бәдем ме чавашла болмалы. Оде бір паянхегун планшеда чавашла жердарап бір. Андроид негезінде планшеда чавашла. Шинзіне қыдарда бір. Ақсияғы мектума болады. Тархашын, худшыныр. Хамырба бірлі хамыр жілгене илзе жүрезесін. Кесере, ебір нихсянда шуғала шук. Ашан ана веренді жетмелі хедеме болады. Ол шемьерен келмесі деймі чымалданақ. Шемьерен де келет балы. Ну, аша мы же не врасмазюк, мы же не здесь никам да хуй на один некой так ползать один дерешен мар. Потом мне выросла голосан конкурентоспособный иду за один дерешен на дизине. Сам бада конкурентоспособный паян хигун, конкурентоспособный. Пирен вырос телеги, вырос телеги, где поэтому хабар хадер зем, тала гебех тогда ты ди. Энджин дебер хамар телеги, не сейчас я сидер из здесь сын. Езер булышный бе, ебер дорожный бе, ах ся хазят журналист сем перлес сообщество. Пухонза, хамыр ойдузы не зүтсеявза, еверлықсы не зүтсеявза, шулзем жыраза, канашлаза, тәрес, ежінузен дұзасын, еберін азықлазақ варма бұлдарап бір. Ебір баянхи күн кережеп бір, берін қалық, урық қалыға дұғасы себе, тәрес себе қалазан. Сянбада, берін қалыққа хамыр челхе шайынде қывармалы, дезі жұтлап. Интернеда чываш челхе кечедеме бұлади? Кені, сабақта ол үмеге анылы сарылайман, но көм палақ епшотладып ко уйдова патшалық тацы болмады. Общество, организация зем, уйрым жин зем гына мар. Ну, вол шетменлік савара вулама чармандармаз. Чармандармаз, шук, пачақта. Ебір, мәлеге, хузанғай галарыш пулыны бұр пулат бар, интернеттіра да, тезерде де тұражат бар әсілеме. Калай жүжіндав, Константин Анатольевич, хачат малала да адалан забыдыр. Шагын ба беренгаларым вишленче, аса елдере деп, ебір сувар хачат редакторы бе Константин Малышев пагалашырымыр.